Rongkhang MLA candidate Dr. Tuliram Ronghang phan puthot Rongkhang Alicia tum kang thum karni. Karbi lameramai tiri piasai hemalong somindar hirjir arani ketalon. Nili bahawara longta MLA kimi surjarong pharapan kang thum karne. KarbiAnglongLIVE prime time birta long paneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. West KarbiAnglong jengkha pen khironi forest bazar an theria chikloni phain korai siarni number pharoi sira khrei si Rongkhang LC candidate Dr. Tuliram Ronghang phan Rongkhang LC arar tum pen kang thum karni. KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangni KarbiAnglong Thomas Council CM ang hoi ingni boma hutami KarbiAnglong arar phan pinang an kaching thura varsai van pilo lapen party plak plepin dhorom plak plepin pensi KarbiAnglong arar akisungalong arjabdun napen raplo lahaya jok pinang an KarbiAnglong arar tum aning ingsam pik hangjang lo somsi non alangni Rongkhang LSC pen MLA atiket kachipalong tu napot ki ongdung Rongkhang LC araratum aning karong pensi dolo. Lason nagtaksi Hamran constituency arat Amreng constituency arat lapen Kopli constituency araratum bike rally pen jengkha pen pangcheng ponsi Prilu Phelangpi Chengbong Khironi Tiniali Khironi Chariali lapen Forest Bazar an Chejeng tut lapen Rong araratum tami Hempen Towaran Bardumsi Dr. Tuliram Ronghang phan Karbi Poho pen Archu ponsi kang thum karni asai kidengpon. Lapen Dr. Tuliram Ronghang tami Hamran constituency Amreng constituency lapen Kopli constituency arartum aning kang sampen laan karcho aliralon kipiepot Dr. Tuliram Ronghang tami ningkan isiyang bong an kaching thora varsai pipon pobasi lamchak chipite kangno. Bangso kang thum karnia jai megalong Dr. Tuliram Ronghang EM Mongol Singh Timong EM Rina Terangpi MSc Pawan Kumar VDC tum lapen BJP party kaching honaral tum chitongdun. Tumi nomination pidet pen pini Koplia constituency angkanglong anglo diru tiniali pen chenglok Phelangpi Prilu jengkha lapen ke Khironi Sariali lapen Khironi lapen dak forest bujaran muni tum niliphan ke deng karcho aning karong jipi lason atuma theklong lo bang suring koi bak do abang fuang fiatum pini hong pen ami thanga hempen bang pensi nilipana archolo nilima thate pana munitum binidak bangji pupeke binidak Kopli constituency lo awut ke doan lab atuman tame pini party dhorom song chijongge pin pensi pini niliphan mira lek pen chenglok ala tum poho pen chenglok niliphan ne deng na cholon lichoro party lo dialita dak arara tum phan Kopli constituency arara tum phan lininga klong pen chorolo lapen KarbiAnglong arara tum chorolo Khironi pen mohanteron KarbiAnglongLIVE. Therepon chikloni phain korai siarni ada por phai kre sia por pen Karbilamet amai trikam pen patir pisi methang sa hemalong somindar hirjir arani ketalon. Sominda dang hirjir arani ketalon pen pachiton dunsi KarbiAnglong long tame hirbang tokbang atum chipang rumsi lameramai sai hemalong talon pondo. Lasso ketalon amai long Karbi hirbang atum pen changlok Assamese Tiwa Rabha lapen kaprek akhai tum pen ching rumsi lasso jaimek talon pondo pusi Karbilamet amai phu onteron pen pachini. KLAMI phu pen ki pachini thuke KarbiAnglong lake methang Karbi tumsi chining jenang po. Lapen alut thui ke do antame metha tumsi chenam dunang jiputa ningje thu silada nilito makemang abang gelahin lo Karbiakhai lapen KarbiAnglong along kita ne lamet lam chong atomon lam those ke pongi lapen iti KarbiAnglong lamet ching honangi cheteng ne nang ne to atomon ke pongi pan sipini sita mela bang to ajai ne ke do ponik la sipini la bangso
somindar hirjiraran pen nilitum Karbi lameramahin be ithe kachonuri kangtung do labang ke Karbi alam ke Karbi atumsi chening jek wek nang po Karbi akitab ke Karbi atumsi chenamik wek nang po Karbi hirjir atomo alunjir alamjir alam hamcha doanta Karbi atumsi cetok nang po aposi solangdo Karbi arat pampini somindar hirjiraran pen chening riklo Karbi alam ilitum Karbi atumsi chening jek nang po lase aklimang farpen ha kesar don sitame ipi Karbi alam alamera phanban RD pinangji chening jek bomben lapen pini amai nilitum lampang wohir bang amai ladak aluhita phapon lo lapen pek jama khai dum sitame wang lo asamis pen lo tiwa rabha pen lo metha metha alam hirpo lapen Karbi hir bang tamta penan wang News report KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo thire poch clonify inkoi ani nilip hawara long ki ongtung BJP aracharya phan ningka che thelapen ningka chingsam arartum tuwar suding ada por pioneer kepen rongbonghat RCC adolong pen inghongsi MLA kimi surjorong pharaphan kang thum karni pangchengpon Assam Assembly election surini ra ingkora troganing kana farman KarbiAnglong lapen di mahasaw long tin LSC longta BJP party ticket ke hang pinang ana tumdolo bonta nona phong ticket ki long ke khibom MLA tum ke hang dunlu bonta inutta long dun det chimando lason se pharoi sira nerkep bokajan LSC penta kedamtang Dr Numal Momin ingtang kring ningkan kep mate phurun hini bokajan long MLA arpu khilo La sohut pinang an ke bokajan LAC ang kangalong ason kaching thura varsai van pilo. La so kisonga phanta kirapta pajir pondu bonta nona phonga bang ke Dr Numal Momin ke BJP party pen ticket long dun dedlo. La solar ke damtang Borjan constituency pen KarbiAnglong Thomas Council long art and culture EMR pu khibom bonta uthot akupai kimi non hedjong Assam Assembly election MLA ticket kachipate dunje phan ticket ke hang pen long thu loklong there poche clonifying koyarni rongbonghat RCC adolong pen chengsi chokyola long BJP nilimondol committee sai hemalongta MLA kimi surjorong pharaphan kang thum karne jame padopon laso hut lamthi ke jai ke kidamtang kadokawe itum kaching hon kachirap siroi ason thotle nona phongta chirap siroi luna jongsi nona phongta haidet lotangte rarakimang rat aning ke hang asai claim pachun pipon thuji pusi lamthi jaipon la sophie koilamati durmia hithia longta koilamati hawar arar tumahin penta kang hong prong pen manpeng kachipi to nang the Karbi poho kipi kipajir dona sai pachun aduntu number vomulang so mate langso mepi ahawar longta humridamsi road show asai pachun ponlo La solong nilip MSC Pobicharong Pia Hian Pen Kang Thum Karni Japonlo La solong Chokyola Town Committee Chairman Winsom Ronghang nilip BJP Mandal Committee Ame Phu Bapuram Teron Pen kaprek arpu ki do mate BJP aracharya phan ningka che the ningka ching sam araratum mate ki ongdum nilip hawar araratum bokajan MLA kimi surjorong pharaphan kang thum karni jame mission pen pachun pong Lalu lah sialang li, KarbiAnglong ke bang batai hutan alang li kecuni kang, ke non ingkan pojong sini tu masuk kanan yang pacari long, akhir jumi lang pi, atau akhir jumi lang pi, pulute, kiklaim ke dambi amang heman alam tiang di kota kang lo, kusong si KarbiAnglong aphan tame, rad aphan kusong si alang li kecuni ma polang li dak isi blueprint ke semua tang dulu, macam hal bang so ke pacun pi ya long si, dia tu kecera pun codeng itu. MLA punon, MEC punon, EM punon lah so kecera tu dia pas kecisi lo lah. Kadang kami BJP kari kata tu antame, kalau bang so kecera tu dia pas kingkam kecil pas itu kecisi. Lalu lah si Kedantang MLA ke claim pun to an ma la sona khaksi ke claim barang ki dun pe ke claim pun hi fansin ni ka bori dun hi fansin ke chisig lo kasila bang so nili phan asi ar puna ke pe lo nili phan ka bisas asi kras nang ipi kala so phan man ke nili ta ipi tiru relo kusini ki claim pun hi phan kingam tior pon ada sa dang dang nili bahawa na ke humri pen nang li koson ka thak pon lo nali hadak ji puning chi thak pon lo ma dan pahai vekku pu bangke la pu emisi ke haidolo dag mondolo to ke haidolo la pen hani li bhan dwara uri pen ke kapen masih dag nang ku mangkani pen si heglong lo
je high wek po ke high ta high wek po bangali ke high margin te pigi po masih te long lo la sida bang ke thang down au thai wek pin lo je rem na polam thik la ke tan lo kan ni ni de Koilamati pen Samsung inti KarbiAnglongLIVE. Pini prime time abirta kala ponsi kang ton poniklo kardong. Audio